Dawqcar car nae sarghaq daer khanqca sar. Garnyiq nyaer nae aqkar purdaer tsawqmov ma. Aqyawf ni maernmr bav maqjuq-or, sarghaq daer khanqjav mir deuvbawq tsawq-eu aryamq par keuvlar mirnya. Ngar navsaq nyiq le. Mqbae ghoer nae daef-eu taef mir-anr nae mrkhaeq mar teq lar. Jeqkar ka mir ghoer nae daef-eu taef mir-anr nae yawqjeq nav mr lar laer. Nymq-mr heumya khof lar-euq yawqgar nav lawrkaq nar, purdaer teq muiq teq jaq-eu mrkhaeq luiv-ar lar nga. Garhu irshaq yawkhav shaq-eu khanqtaw dawqpae bae jav-eu tirpyaeq pu, nymq-mr nar yawqjeq nav keukar kuf-eu shawrkaq tsoeq teq muiq pardov laf. Garhu tiq ghaq maqsiq nya-eu danrtav purdaer, nymq-mr nar purmuiq daer jaqtsaq ni teq muiq dov laf laer. Uiqnan nav danqbae-awr ngamaf nar, purdaer teq muiq teq jaq-eu garkawv paeqhaw naeq ler-iq nyi-eu. Uiqnan paeqhaw naeq-eu nar, murlaq shaeq murlor tsanq tafkar puq oe puq, mrkhaeq bae ghoer nae purdaer teq muiq dov laf-eu garkawv nga. Tafkar lawr tsaq nar-aq, murlaq shaeq murlor tsanq tafkar tsov ghoer ghoer-euq aqkaq purdaer teq pu. Purlanr siq nar-aq, tsawrdzawq 97 zawq, tsawrhaq 426 ghaq laer jawr. 1968 khof-anr irlar maqyaef. Irshaq ghawqmawr shaq-eu danrtav gawqjawq-anr nae pyawr kar lef-awr, nymq-mr purdzor daq-euq nar-aq, 56 khof keuvlar nga. Tafkar lawr tsaq nar-aq, tsaertsaer pur nae 6 gmrlir dzaeqni ka, shaermeuq nae 85 gmrlir dzaeqni ka, gawqjawq 770 gmr tsuif dzaeqni gor mir daqtaq-awr, ghofdov lav jir yaer uir baeq laer, sanqlanq mrkhaeq teq dav mir yawkhav muiq mirnae, 2024 khof-anr, purzaq tiq ghaq tiq khof-euq zarkhaeq nar-aq, 14808 dzaeq-ir-aq nga. Teulof mrmuiq nya-euq teu nar-aq, mrkhaeq nyawq taf-ar nae teq muiq teq lof-euq mirnae nga. Tafkar lawr tsaq nar-aq, garhu ba nae mrkar lef-euq yaqgeuf mrkhaeq bae taef-aer maqghoe ni, siqloer puq of laf arsiq arluf, lafov sanqdur of laf ka laer mrlar-euq nae, mawrlaq khar nyiq paq-aer pov miqjuq fuqdzanr dzanr yaeq kheuq dzawq sheu, mawrlaq mawq sheur shaq aqyuif nyiq shaq tsawr tsawq mr tsuif kheuq dzawq sheu laer pardaq dov-awr nae, kheuq dzawq sheu khawf-eu purzaq laer mr taq lar-awr, gardanq gardzer-euq purzaq 2000 ghaq dzaeqni par sheuq nyir nae, mr taf shar dzoer nae zarmyaq dzaeq-euq shurzuq nar-aq, tiq khof tiq zawq 45008 dzaeq le-awr, marmar ni zaqlanr-euq mrkhaeq daefkhaeq teq dav mir yawkhav daeq mir-aq nga. Daqhaq lawqdzaer nga nar, shiqnuq tsoeq jerseu aqkar nae pu ngae taf ngae muiqlar ngae taf ngae jaqlar nga. Byaerdzae jawr-eu tsawrhaq iqdeuq myav lar nga. Daqhaq lawqdzaer feyiq gmfaq laer tiq hmq janr taq de. Hmq janr kar nae ngamaf pu zaqmiqzaq zaqmawr tsawrjeq har ngeur dawqgmr-aer aqnuimaf aqkaq-euq myawq mrmr jawr ma. Arnar, aqnuimaf aqkaq myawq taef-aer maqngeur nyir laf nar, ngamaf pu zaqmiqzaq har ngeur nyir laf byaerdzae kawv maqdov yawr-awq nyiq heujeq guq guq-aer aqcawq-ar anqnaeq anqnaeq pyur-ir myav gha lar nga. Nymq tafkar lawr tsaq nar-aq, tanrcaer mrkhaeq maeqhu hu, jeqshar mrkhaeq uqdzan geuf-awr nae purdaer teq muiq teq lov-eu laer janr nmr. Maeqhu maeqnan-aer, tiqcan aqyar, sanrtiv sanqkhav jeq-eu purdaer, tsawqtiv tsawrjeuq nyawq taf-eu purdaer laer meuqpoeq ghawqmya lar of-awr nae, khanqtaw yawtiv tsawrjeuq mirdanr teq dav-eu manr nae deuv-ir-aq nga. Garhu ba nae tawqkar lef-euq mrkhaeq teq muiq-anr nae, tafkar lawr tsaq nar-aq, aqyawf garkhawf-awr nae, yawshuif shuif-aer ghae-eu mrkhaeq teq mirnae jeq lar-awr, purdaer meuq-eu dawqpae jawr-eu meuqkhaeq yurdzanq meuq-awr, purdaer canr khaeq teq lar nae, daryanr yuf nymr 20 nymr, daryanr hawq dzaq ya kof zawq laer daqduq-awr, purzaq juq-eu zarkhaeq bimyaq dzaeq lar nga. Tafkar lawr tsaq-aer yawmuiq mrmawr nya-euq teu nar-aq, purdaer canshawr jur tanrtsuiv pur nae maqghawq ir nya. Purdaer tanrtsuiv pur nar-aq, manrmaeq tsaq-eu tanrtsuiv pur teq lov-eu uqdzan geuf-awr nae, meuqkhaeq yurdzanq meuq-awr, mrkhaeq teq muiq purkhaeq teq jar nae sanqkhaer teq lov laer, purzaq juq sheuq-awr nae, smrmuiq mrmuiq-eu garma canlar nga. Aqda nuima shaer-eu dzmqce ba ngeur-eu dzeur-eu dzmqce ba, 120-aq nga urlar-euq, 45 nawr nga jawrlar-eu urlar nae, pu lafkhoer lar-eu yawcaf yawni teughaq lavshawr lar nga. Aqnymr nae-awq, aqnuimaf-euq daqhaq lawqjar, aqha, aqkuiq aq kharngeur jir ni berdeuq berdzer kawv, badov-iq jir nae, jaqgeuf-eu ardziq khawf berdzer kawv badov-iq jir nae, nyir laf pu lafkhoer geuf-eu khawf ghoersae yawqhar muiq, dzaq-eu farmir khawf yawqhar muiq nga. Nymq tafkar lawr tsaq-aer nar-aq, mrkhaeq teq muiq, zarkhaeq kurlar-euq taef-aer maqngeur-eu, sanqkhav khoer nyoer bae khaerlanr-euq mirnae, sanqdiq sanqkhav pu dae, Dzawq diq tsuirnaq bawr hu shawr coeq laer lar of. Yaersar dov-euq tsawrjawq myaq-euq puqdae, shir-aer tiq yaerbif jeq maer meuq-euq khmq tiq can laer lar of-awr nae, purlanr siq nar-aq mrkhaeq luf, jawryar muiq, purkhaeq sa laer tiq muiq dov laf nga. Ngaq daefle-eu aqkaq puma-aer, ngar huiqlar-eu aqkaq tsawrkhav ma. Aqcawq miqkhanq aqgeu tsawrcanr haw, ngaq tiqzir aqkaqzaq ma. Khanqmuiq khanqjaq ngar-euq jawrkhawr ma-aer, ngar-euq jawrkhawr miqmuiq tiqcanr jaq. Uqmuiq daeqma yawhuiq mqdzaer yawmyar jaq, gawqjawq jav geu lawrbawr kar byan taq. Ngaq aqkaqzaq ma, laer aqkaqzaq shir-eu ma. Taqngaeq muiq-eu aqkaq dawq mirnya-aer, aqdzaq kuiq-eu aqkaqzaq mirnya. Taqdawq coeq-eu aqkaq jiqbar mirnya. Aqkaqzaq geu nuikhanr shir mirnya-aer. Mqdzaq shaqdzaq-eu aqkaqzaq yawnya, aqcawq yawkaq lafov maqgaq ma. Aqkaqzaq nuima gawqjawr dawr ciq, nuima byav yawni aqkaqzaq ma. Iqnan daef muiq jawr muiq dawr muiq-aer, jageu lawrbawr baqnaeq muiqlar-eu, aqpoeq aqda dawqpaeq paeq taq-eu baqnaeq muiq-eu, nuima noeqtaq nae daef muiqle ma. Ngaq aqkaqzaq ma, laer aqkaqzaq shir-eu ma. Taqngaeq muiq-eu aqkaq dawq mirnya-aer, aqdzaq kuiq-eu aqkaqzaq mirnya. Taqdawq coeq-eu aqkaq jiqbar mirnya. Aqkaqzaq geu nuikhanr shir mirnya-aer. Nymr pov sar-eu daer khanqjav mir dawrbawq tsawq-eu aryamq heugar keuv-eu nar-aq, jir-aq nga iqnyir-eu, maqtsawq mawf-eu tiq ghaq taq jawr de, maqcar mawf-eu tiq ghaq taq geuf de, aqduimaf kakhof par puq dzoer mar laq.